أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف والشارح والمرشد رحمهم الله ونفعنا بهم. Ini satu kitab pada mendakwakan pembunuhan dan menyatakan sumpah-sumpah yang dibagikan kepada wali bagi orang yang terbunuh. Nyoe meulaén bacut nyang ka lheueh tapeulajari di likot. Nyoe asal usul jih na keujadian. Nyoe aléh na geupeugah ukeue teuk, aléh hana taulang bacut. Asal usul keujadian meurumpok manyét di perbatasan gampông oleh ahli waréh manyét geutudoh ureuëng gampông nyang toe meurumpok manyét nyan nyang poh. Nyan asal usul keujadian. Geukheun dalam kitab fikih dakwat dam. Yoh tabeuet matan Takrib, geutanyoe ikot gurée. Ka kheun dakwa darah, ka kheun dakwa darah. Lantak ngon Bajuri mantong dakwa darah, kareuna geutanyoe beuet hana muphom lom. Peue nyang geuboh makna lé gurée ka kheun lagée nyan. Óh ujian ikot gurée cit. Nyoe uroe nyoe jeulaih dam qatal makna jih. Jadi dakwa darah kon dakwa darah, dakwa pembunuhan keu ureuëng gampông nyang toe janazah ngon gampông nyan. Nyoe ureuëng gampông droeneuh poh ureuëng syiek kamoe, nyan kheun para wali. Nyan kiban lanjutan daripada dakwa nyan, nyang keu akan tabeuet. Ya. Nyang keujeuet hana lôn boh lé darah saat nyoe, nyoe ka beuet rayeuk. Kitab pada menyatakan dakwa pembunuhan dan sumpah. Sumpah yang dibagikan kepada para wali daripada mayit. Nyoe baréh ilée. Qasamah baréh. Karena meunyoe tulisan ka sin mim nyan le that makna, sumpah pih na makna, pembahagian pih na makna. Jinoe na aleh dikeue sin, jadi kon qasmah, kon qismah, qasamah. Zabit baréh dengan geupatah kaf, makna jih, dan bermula dianya qasamah itu beberapa kali bersumpah, karena aiman nyan jamak, yaminun aiman. Beberapa kali bersumpah yang dibagikan akannya sumpah di atas para wali di dalam pembunuhan. Nyang ka meurumpok lom aulia dam. Nyan meunyoe salah-salah tapeumakna aulia meudarah. Jadi na geupoh gob lé aulia nyan ka meudarah jaroe geuh. Nyan pih hék, karena kata-kata wali nyan peunolong meunyoe makna lughat. Jadi keu syaitan pih na wali. Keunan lam Quran auliya'us syayatin. Keu para waliullah pih na kata-kata aulia, para wali. Jinoe bandua kon, kon wali syaitan, kon wali nasab atau wali keturunan. Tetapi wali nyang tudoh ureuëng gampông nyan poh manyét. adakala jenazah nyang ka meurumpok. Berarti itamong dalam wali nasab. Wali nasab bagi si maktul, bagi orang yang terbunuh. Meunyoe meunurot teuingat ulôn na 50 lé. 50 goe meusumpah. Soe-soe nyang keunong sumpah eunteuk takalon. Nyan nyang peugah makna lagée nyan dan baréh lagée nyan, qalahul Jauhariyu. Berkata akan demikian, lafaz qasamah dengan fathah qaf dan bermakna sumpah oleh Al-Jauhari. Nyoe Jauhari nyoe kon bidang fikih, kamus sigoe nyan, bidang lughat, baréh ngon makna. Geutanyoe gura teuma meunyoe meurumpok lam kitab nyan ulama mandum. Hai ulama, ulama lughat. Sehingga tafsir Sabilullah dengan Sabilul Khairi karena terdapat dalam kitab, taanggap nyan ulama yang mentafsirkan, ulama fiqh. Kon Sabilullah geutafsir dengan Sabilul Khairi makna lughat, walau terdapat lam kitab tanyoe. Nyang gura na kitab nyang bandua makna geutuléh. Sabilul Khairi lughatan, Sabilullah lughatan Sabilul Khairi. Makna lughat. Wa syara'an ghuzah. Tapi di ureuëng nyang meuheuet beutatafsir Sabilullah deungon Sabilul Khairi geucok makna lughat. Geumeukat teuk ban saboh nyan. Pat-pat beuet khutubah, pat-pat pidato, seumeubeuet boh makna Sabilullah, Sabilul Khairi. Meunyoe Sabilullah nyang na lam ayat Quran taboh makna Sabilul Khairi, pakon han saumu makna Sabilul, makna lughat cit, imsak. Hana tateubiet u keudè, lagée musém nyoe diperintahkan di rumah aja. Imsak, jak u keudè, puasa cit. Seumayang, doa bil khair, hana payah peugét meulasah. Azan mantong ka itamong watée, Rabbana atina, ka lheueh seumayang. Jadi, nyan tanda kon. Pakon di teumpat laén, kalimat laén hana tacok makna lughat, hinan tacok makna lughat. Karena na satu keinginan supaya zakeuet hak Sabilullah jeuet jipakée ho nyang galak. Dan na ureuëng kheun, nyoe na ureuëng kheun cit. Meunyoe taboh makna ghuzah hana ho tajok inoe. Karena tafsiran ghuzah adalah sukarelawan. Meunyoe teuntra ka na gaji mandum, hana sukarelawan, ureuëng muprang hana gaji, nyang untuk peutheun agama Allah. Hana bak geutanyoe ka keuh hana. Hana dalam kitab fikih geuyue peuna mustahik. Teuingat lôn matan Takrib bak ujong lheueh geupeugah soe-soe nyang beurhak teurimong zakeuet, wa ila may yujadu minhum. Bagi zakeuet nyoe kon meulengkapkan seunef nyang lapan sampai meunyoe hana tapeuna. Siapa saja seunef nyang diperdapatkan dalam balad nyang geubagi zakeuet. Na dua, tajok dua, na lhée, tajok lhée. Hana kalimat geuyue peuna seunef. Jadi bék susah tanyoe. Hana mualaf, hana Sabilullah, ka keuh hana. Alangkah baik, ka le tinggai kan, lhée boh seuneh taweuek keu ka le tinggai. Nyoe lapan boh seuneh ka niet lom. Ya. Nyoe Jauhari geupeutepat bahasa di gobnyan, baréh dan bahasa makna lughat. Dan diibarat orang dari nyan an badaliyah, bék taboh dari lé. Meunyoe an huruf-huruf nyang ka muphom makna, óh taboh makna bék lé makna dasar. An makna dasar dari, hinoe an badaliyah, óh taboh makna diibaratkan ganti daripada kalimat al-qatli dengan kalimat ad-dami karena luzumnya darah beginya qatal. Jadi nyang maksud hinoe deungon kalimat ad-dami qatlu. Keupeue geujak tuka? Kan han geutuléh Kitabud Da'wal Qatli aju, nak jelas. Keupeue geuibarat deungon dam? Karena otomatis jika terjadi pembunuhan ada darah. Jadi geuibarat deungon lazim, geuiradah malzum. Keupeue geutuka? Bék gadôh ileumé alat geutanyoe. Tinggai dalam pat roh usul. Ya? Hah? Majak-majak pat? Lam usul. Oh, lam bayan. Bék tinggai idéh. Maka teuteupeu hinoe nyoe kon makna droe, makna si lazim, berarti ibarat deungon lazim iradah malzum. Ibarat deungon kalimat dam geukehendaki kalimat qatal. Ha, kamoe ulang bacut ata lam bayan meunoe. Meunyoe geutuléh lagée na droe, ka mudah that kitab. Hana payah teungku, hana payah surah, tabaca tu keudroe. Kitabud Da'wal Qatli wal Qasamah. Ha. Nyoe ka geutuka ibarat, geulantoe kalimat qatli geutuléh ad-dami. Jadi lagée lôn boh makna bunoe nyang beutôi, kitab dakwa pembunuhan dan sumpah yang dibagikan kepada para wali. Ghaliban. Pakon geuboh ghaliban? Karena lazim na darah watée terjadi pembunuhan biasa. Meunyoe kontak listrik, hana. Kontak listrik, hana darah kan? Ha, berarti kebiasaan nyang le terjadi, di mana terjadi pembunuhan na darah. Dan bermula dakwa dengan pembunuhan itu diikuti oleh kesaksian dengannya pembunuhan yang akan datang pada bab tersendiri nanti. Jadi, óh na meucukot dakwa, nyan lazim maju meuikot keudroe saksi. Karena dasar hadis, "Al-bayyinah 'alal mudda'i wal yamin 'ala man angkara." Di mana ada dakwa, na mudda'i, na mudda'a alaih. Mudda'i harus membawa keterangan. Yang dimaksud dengan keterangan adalah saksi. Nyang keu makna geukheun dakwa pembunuhan biasa meuikot dengan syahadah. Syahadah nyan na bab tersendiri untuk ukeue, Kitabus Syahadati. Disyaratkan bahwa mentafsil oleh orang yang dakwa pembunuhan. Nyan kadang ka geutuka dalam terjemah bunoe dakwat dam. Óh lheueh geupeugah makna dam hinoe qatal, nyoe lé syareh ka geutuléh lagée na ju, mudda'il qatli. Disyaratkan bahwa mengurai oleh orang yang mendakwa pembunuhan akan peue ditafsil akan barang yang didakwa ianya mudda'i akannya barang, pane terdiri barang daripada pembunuhan secara sengaja dan tersalah dan serupa, sengaja dan sendirian dan ramai-ramai. Karena hukum yang akan geucok kesimpulan lé hakim itu berbeda-beda dengan sebab berbeda ini keadaan. Jadi ureuëng dakwa, ureuëng saboh gampông nyan nyang poh ureuëng nyang ka maté, dalam dakwaan gobnyan beumeuseubut pembunuhan nyan sengaja, tersalah atau serupa sengaja. Oleh nyan sidroe ipoh ataupun ramé-ramé. Karena watée geucok kesimpulan, poh sengaja laén hukum, tersalah laén hukum, serupa sengaja laén hukum. Sidroe laén hukum, ramé-ramé laén hukum, maka harus dijelaskan oleh ureuëng nyang dakwa. Maka jika itlak ianya mudda'i menuntut tafsil akannya mudda'i oleh kadhi dengan barang yang telah disebutkan. Teukeudi ureuëng dakwah hana muphom, geukheun mantong lôn tuduh ureuëng gampông nyan poh ureuëng chik lôn. Meunyoe hana jeulaih, lé kadhi harôh geutanyong, nyan ka neudawa peue sengaja, salah seurupa sengaja. Oleh nyan, hana lom diurai teuntang sendiri atau ramé-ramé, geutanyong lom. Nyan peue sidroe, peue ramé-ramé. Karena meunyoe seucara mutlak hana tatupat peuduek huköm. Keupeue geujak tuntut tafsil, geuyue tafsil lé kadhi bak mudda'i, supaya sah deungon tafsilnya mudda'i akan dakwa. Meunyoe hana tafsil, han sah dakwa. Han sah dakwa kembali kepada nol lom, berarti hana terjadi tuduhan apa-apa. Untuk sah dakwa perlu tafsil, hana ditafsil lé mudda'i, geuyue tafsil oleh kadhi. Kheun peundapat laén menyindir ianya kadhi untuk tafsil, supaya jangan dibangsakan kadhi kepada mengajar mudda'i. Bunoe istafsalahul kadhi kon seucara sareh. Nyan neuurai bacut, hana jeulaih dakwaan droeneuh. Pembunuhan nyan sengaja, tersalah serupa sengaja. Sidroe peue ramé-ramé. Kheun peundapat muktamad lagée nyan laju. Lagée nyan laju geumarit kadhi kepada mudda'i. Kheun peundapat laén bék hai. Karena hanjeuet lé kadhi geupeurunoe mudda'i cara dakwa. Meunyoe lagée nyan geuyue lé kadhi bak mudda'i, jikheun lé gob, nyan kadhi nyan gura that. Hanjeuet kadhi payah peutreun keudeh, lengser, payah lengser kadhi. Undang-undang kadhi hanjeuet peurunoe mudda'i, nyang ka geujak peurunoe, nyan na pat ikheun lé gob lagée nyan. Maka peundapat laén geuyue sindir, geuyue marit kadhi nyang pengertian tidak langsung tapi mengarah kepada tafsir. Miseue, nyoe miseue kheun, ada hana paih kan hana peue nyang namanya miseue. Kureueng jeulaih, neuulang lom. Nyan geutanyoe watée ka geutegur lagée nyan, bék taulang ata thot. Nyan meunyoe lôn kadhi kutampai. Kureueng jeulaih, neuulang lom. Kon ulang ata thot, nyoe ata thot. Sama dengan kureueng jeulaih lom. Nyan ék muphom, meunyoe muphom ureuëng dakwa watée geukheun lé kadhi kureueng jeulaih neuulang lom, ka jeuet keu ta'rid sindiran untuk tafsir. Meunyoe geuulang lagée nyang geuieh. Tanda ureuëng dakwa hana muphom. Kon tayue ulang ata thot. Meunyoe ka muphom, pane tayue ulang. Yue ulang dakwa artinya beumeutafsir. Nyoe ka tabeuet kitab Raudhah. Dan dalam kitab Raudhah ka asliha tentang membicarakan kalam a'immah. Barang yang memberitahu ianya barang dengan wajib istifsal. Bunoe neukalon bak matan, fa in atlaqa istafsalahu, kan hana hukum. Meunyoe diitlak lé mudda'i, menuntut tafsil akan mudda'i oleh kadhi, peue hukum? Mubah, sunat, wajib, makruh, hana geupeugah. Ho, dalam kitab Raudhah dan asal Raudhah baru geupeugah hukum. Kon sareh pih yusy'iru. Na pat tapaham daripada kalam Raudhah kepada wajib. Nyoe pih lôn ulang lom karena bék tuwoe. Antara kitab dengan satu kitab, boh saboh po, boh laén po, saling mengisi. Meunyoe dalam bahasa Arab geukheun hana teuingat lôn lé peue kaedah, al-kitab la yughna bil kitab. Saboh kitab hana lom terkaya dengan kitab nyang laén. Artinya, dong cot laju kitab nyan saboh sidroe. Hana. Tetap berhajat kepada kitab yang lain. Nyoe keuh lagée nyoe. Hinoe hana geupeugah hukum. Dalam Raudhah ka asliha kon sareh pih isy'ar, na pat tapahami kepada wajib istifsal. Nyoe keubeutulan saboh po. Nawawi, Matan Minhaj Nawawi, Raudhah Kashihah Nawawi. Tapeureulée kon saboh po lagée nyan cit. Tabaca saboh kitab hana kait saboh peungarang. Tabaca kitab laén na kait laén peungarang. Nyan nyang hana kait peutanggong lagée nyang meukait. Keu dali lataif isyarah. Wa yuhmalul mutlaqu mahma wujida 'alal ladzi bil wasfi minhu qayyida. Di mana disebut secara mutlak, mahma wujida, di mana saja terdapat ibarat mutlak dipertanggungkan dengan muqayyad pat-pat nyang meurumpok. Hana geupeugah soe po kitab. Jadi, ibarat mutlak harus tapeutanggong kepada muqayyad, baik kait nyan dalam kitab saboh po peungarang, adakala laén po. Ya. Meuhan hék teuh that, ya. Lagée Al-Quran. At-talaqu marratani. Bermula taleuek itu dua. Berarti hana taleuek lhée. Adak italeuek lhée pih dua. Nyoe keujadian di Samalanga. Masa phon Tanjongan KUA. Sampai payah hôi teungku nyan sidang. Han geupeuleueh. Teutap geuhafai ayat Quran nyan. Nyan tapi neupeumeu'ah lôn ka teubiasa lagée nyoe. Kon teungku tapi bangai. Bak geucok ayat Quran kan kaya teuh. Oh geukheun, "At-talaqu marratani." Oh, bangai. Pakon? Dalam tafsir, "At-talaqul marju'an marratani." Taleuek nyang jeuet rujuk dua kali. Igat nyan ayat Quran mantong geucok. Tafsir jih, kait jih, hana geucok. "At-talaqu marratani," kait jih, "At-talaqul marju'an." Geupuwoe taleuek lhée. Cuma di gampông nyan tapeugah hana malém, han jeuet ipoh teuh. Ipoh teuh. Ka meuninggai hana lé. Ilôn cukup susah lôn keujadian nyan masa abon, abon Tanjongan. Meunyoe hana lé abon teungku nyan mantong udeb, ka keumah lôn. Karena power lôn kan di bawah abon. Dum abon han ék geupeuteupat, masa lôn ka payah lom. Tuhan bi ka geuwoe bak Allah. Mudah-mudahan beujroh. Bèk tameudoa keu brok geutanyoe keuh. Mudah-mudahan beujroh. Seb ya teuh ayat Quran tarék. Nyan buet bak ureueng na hana muphom tado kamoe. Di kamoe hana ayat Quran. Gobnyan geutarék, tarék ayat Quran. Abon muphom that, geukoh ju hana bicara lé. Hana peue dapeutepat, hana patéh. Sayang lé ureueng nyang ka geupeurujung, tapi ureueng nyan kana syubhat nyan. Ureueng nyan hana kira zina nyan. Syubhat na ureueng tanggong sabab. Jadi, aneuk subut nasab. Karena watak syubhat dalam anggapan gobnyan, taleuek lhèe memang jatuh dua. Peulom jinoe kana taleuek lhèe jatuh saboh. Nyang paih beuna nyang pungo lom. Taleuek lhèe hana jatuh ikèe. Oh, tak. Nyan peue baréh takheun, wa qalal Masarjisi. Na dabek di dalam Masir. Hana dabek ka geutakheun laju. Karena nyang penting Fatihah. Fatihah pun salah baréh na nyang mantong sah seumayang kan. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budi, iyyaka na'buda. Nyan jeuet ban lhèe boh. Nyoe hana geutabet, hana salah geutanyoe. Nyoe kana tabet, lagèe tabet seutôt. Masarjisi. Peue geupeugah lé gobnyan, "La yalzamul hakima ay yusahhiha da'wah." Tidak wajib akan hakim bahwa peubeutôi ianya hakim akan dakwanya mudda'i. Nyan kala pendapat nyang keulhèe ka. Phon itlaq. Itlaq tafsil. Keudua, sindir, hanjeuet sareh. Nyang keulhèe, bah meunan keudeh. Lé Teungku Hakim geuluem mantong cara idakwa. Meunyoe sah, geulanjutkan, hana sah, geukheun balée. Khum, khum, geukheun balée. Maaf saudara, dakwah saudara tidak sah. Tidak perlu dilanjutkan. Habéh gobnyan, bék mita hék. Ya. Ho idong teuma, itanyoe ho tadong. Wa hadza asah. Ini pendapat yang ketiga lebih kuat. Nyoe kon ka gura itanyoe. Matan ata Nawawi, pendapat phon jeuet secara gamblang, istifsar. Yang kedua, sindir. Yang keulhée, iem mantong di kadhi. Nyoe sangat membantu. Hana hék kadhi, geudeungoe mantong cara idakwa, ka sah geulanjutkan, hana sah, kheun balée, geutulak dakwa. Ya. Ai fala yalzumuhul istifsal fayakunu aula. Makna hadza asah, artinya maka tidak wajib akannya kadhi oleh menuntut tafsil. Fayakunu aula, maka ada ianya istifsal itu aula. Nyang ka teuh laén lom. Hai, ka peuet peundapat. Tadong di ateueh hana wajéb, aula mantong. Leubeh gét geuyue tafsil. Nah, jeuet geulanjutkan huköm. Hana wajéb. Geupeunafi wajéb mantong lé Masar Jisi. Ka saboh syarat tafsil barang nyang didakwa. Dan bahwa menentukan ianya mudda'i akan mudda'a alaih. Beumeutoh ureuëng nyang geudakwa, seubut nama, seubut nasab. Meunyoe mantong saban nan ayah gobnyan ngon ureuëng laén, seubut nèk lom. Abu Bakar bin Husain. Na Abu Bakar bin Husain laén hinan. Payah bin saboh teuk. Bin Hasan. Abu Bakar bin Husain bin Hasan. Nan, nan nyang saban, tamah lom bin Ali keudeh. Ya, meunan makna ta'yin. Hana meusti tunyok. Meunyoe geutunyok leubeh gét lom. Ya. Ta'yin dengan menyebut nama. Oleh karena demikian, disyaratkan beuditentukan mudda'a alaih oleh mudda'i, jikalau berkata ianya mudda'i dalam dakwaannya di dalam satu jamaah mereka yang hadir, membunuh akannya seseorang oleh salah seorang daripada mereka itu. Nyan ban dakwa. Ureuëng ramé lagée nyoe. Óh idakwa, lôn tudoh salah sidroe lam kawan ramé nyoe nyang poh ureuëng syiek lôn. Nyan hana geuteurimong kareuna hana ta'yin. Fa angkaru, maka watée ikheun qatalahu ahaduhum, geubunoh akannya seseorang oleh salah seorang mereka itu jamaah yang hadir, ingkar mereka itu, meusidroe han soe tem mengaku peugah hana. Wa talaba tahlifahum, dan menuntut ianya mudda'i akan peusumpah mereka itu jamaah. Niscaya bék geupeusumpah akan mereka itu jamaah oleh kadhi pada pendapat asah. Akibat daripada dakwa hana muayyan mudda'a alaih, sehingga ingkar mandum, meunyoe nan takalon, dasar hadis bunoe, "Al-bayyinah 'alal mudda'i wal yamin 'ala man angkara." Ka berpindah dari mudda'i yang wajib mendatangkan saksi kepada peusumpah mudda'a alaih karena ka diingkar. Nyoe lé kadhi hanjeuet geulanjutkan untuk meusumpah ureuëng ramé-ramé bunoe karena hana ta'yin mudda'a alaih. Artinya, peue makna bék geupeusumpah? La tahlifa, hana jinéh peusumpah itu yang wajib karena mubham mudda'a alaih. Karena baru berlaku undang-undang al-bayyinah 'alal mudda'i wal yamin 'ala man angkara, man angkara nyan beumeutoh, beumuayyan. Sedangkan nyang keujadian nyoe salah sidroe lam jamaah nyang ramé itudoh. Hana muayyan, hanjeuet lé kadhi geupeusumpah, walaupun ka na dasar bunoe, al-bayyinah 'alal mudda'i wal yamin 'ala man angkara. Na kait nyan, wal yamin 'ala man angkara, ai in kana man angkara muayyan. Ya, kalau. Nyan hana payah tuléh bah meunan nyan. Dan bermula muqabil asa itu bersumpah ianya kadhi akan mereka itu jamaah yang hadir. Pendapat laén meunyoe lagée nyan kejadian mamandum jamaah yang hadir dan ka geuingkar pembunuhan payah meusumpah. Artinya, kon geupeusumpah lé kadhi, geupeurintah ianya kadhi dengan peusumpah mereka itu jamaah yang hadir untuk sampai kepada mengaku salah seorang daripada mereka itu dengan qatal. Laén nyoe pandangan sani. Pandangan sani, jamaah yang hadir yang tertuduh dan ka geuingkar payah geupeusumpah harab-harab na ureuëng nyang ubé buet nyang seungupoh geutakot keunong sumpah, geumeungaku. Nyan peue takheun basa Aceh? Tagaya-gaya peue? Peusumpah aju ureuëng ramé bunoe tertuduh ka geuingkar, bak kheun peundapat nyang keudua geupeusumpah mandum. Kadang-kadang na lam kawan nyan ureuëng nyang beutôi-beutôi seumupoh, iya geusumpah, geutunyok jaroe, "Hai, lôn poh bék na peusumpah ureuëng laén nyan keunan." Peue atra nyan? Ka hana peue, ya? Sahau. Kon cara lagée nyan peue nan nyoe basa Aceh. Inoe kana lit tawassuli. Inoe kana peusumpah nyan untuk tawasul, makna tawasul jalan kepada mengaku salah seorang mereka itu dengan membunuh. Tagaya, tagaya peusumpah, peusumpah hai ureuëng nyang hana, ka hana ya. Sumpah ka, kana 10 droe ureuëng sumpah karab trok bak ureuëng nyang beu-ibu bekerja, nyang jaroe, ilôn meusumpah bék, lôn poh. Nyan. Jadi peusumpah yang geuajukan daripada pat nyang keudua, harab-harab na ureuëng mengaku lam kawan. Meunyoe ka na ureuëng mengaku, wastifa'il haq. Ka keuh ateueh ureuëng nyan mantong geucok hak. Meunyoe tuduhan sengaja, kisas. Meunyoe syabah amad atau khata, diat. Ka selesai. Ya. Geumpak, geumpak sang, geumpak cocok. Peusumpah nyan untuk geumpak ureuëng laén nyang na lam kawan nyan nyang beu buet nyang keureuja, geumeungaku. Mengaku ka selesai masalah. Hana payah peusumpah lé. Dan tidak ada kemelaratan atas mereka itu jamaah pada sumpah yang benar. Nyoe keu ureuëng laén nyang ka geupeusumpah padum droe, memang ureuëng nyan hana geupeubuet, nyan hana masalah. Ha, bék iya teuk. Kamoe ka meusumpah payah boh kafarah, pane na? Boh kafarah meunyoe ka keunong sumpah. Artinya, menentang tameusumpah hana tapoh, tapi na tapoh. Dan berlaku keduanya pendapat pada dakwa rampok, ceumeucue dan itlaf. Hôi dakwa di atas salah satu daripada orang yang hadir. Geutanyoe na tadakwa rangkawan ramé sidroe hana meuri, rampok ata geutanyoe, cue ayah ata geutanyoe, teut honda geutanyoe. Nyan lagée bunoe cit. Pendapat nyang muktamad hanjeuet geupeusumpah lé kadhi. Pendapat sani jeuet geupeusumpah deungon geumpak untuk kadang na ureuëng nyang tem mengaku. Dengan bersalahan, artinya hana berlaku dua pendapat, dakwa qardhi. Tadakwa sidroe ureuëng meuhutang bak geutanyoe. Tapi kon sidroe ureuëng hai, tadakwa lam kawan ramé na sidroe ureuëng meuhutang bak geutanyoe. Bék tadakwa lam kawan ramé na sidroe ureuëng bloe honda bak geutanyoe. Dan keutinggalan muamalat nyang laén, sewa menyewa. Nyan hana datang dua boh pendapat antara hanjeuet peusumpah ngon jeuet peusumpah lam kawan ramé. Karenanya muamalat terjadi dengan ikhtiar dua droe ureuëng nyang peugét akad. Yang namanya jual beli, utang piutang, nyan dengan kesadaran dua droe ureuëng. Ka hanjeuet hana meusoe meu-utang, pane, tatem utang ita, soe meu-utang hana meusoe. Sidroe ureuëng lam kawan ramé, phon kon han tatem. Baru tatem peu-utang, baru tatem peubloe beutertentu ureuëng bloe dan ureuëng meu-utang. Maka hana datang pendapat peusumpah lam kawan ramé. Dan sya'nunya muamalat, posisi kedudukan jual beli dan segala muamalat bahwa terdabit, mendabit oleh tiep-tiep daripada keduanya akan sahibnya. Biasa meunyoe terjadi muamalat, nyang peubloe ka geuturi ureuëng bloe, ureuëng bloe ka geuturi ureuëng peubloe. Han terjadi lam kawan ramé sidroe hana meuri. Tetapi yang namanya pembunuhan kan dengan pilihan antara katil dengan maktul terjadi dengan tidak ada unsur sengaja. Ipoh tanyoe lé gob. Na bakat ilée. Hai, kupoh droe jih keu meunan jih. Nyoe bloe peubloe harus ikhtiar. Pembunuhan tidak ikhtiar. Soe ureuëng nyang jeuet keu mudda'i? Ya. Hanya saja didengarkan dakwa daripada mukallaf, artinya baligh, berakal, multazim. Angkée, jeuet mana angkée. Gobnyan ureuëng kafé. Diduek dalam nanggroe Islam. Nyan meunyoe atra nyang lam agama jih hanjeuet ipeubuet dan geucok tindakan lagée huköm Islam. Agama hana nyang membolehkan ceumeucue. Agama nyang hana nyang membolehkan zina. Nyan kafé tapi jiduek dalam nanggroe Islam. Akad zimmah nyan, dalam akad zimmah nyan tercantum droe keuh harus ka teurimong huköm Islam nyang hana beda ngon droe keuh. Nyang na beda miseujih jieb arak. Kafé jeuet jieb arak, Islam han jeuet jieb arak, nyan hana geucok tindakan. Tapi bék peuleumah bak ureuëng Islam di rumoh jih. Nyan geukheun multazim, ureuëng nyang angkée huköm Islam walaupun jih kon muslim. Jadi, teumasok kafir eunteuk roh dalam kategori ureuëng nyang sah peugét dakwa. Berarti meunyoe trok kafir zimmi bak hakim, dijak tudoh ureuëng deungon dakwaan-dakwaan, asai jih ka baligh dan beurakal, geuteurimong dan geutindak lanjuti. Toh contoh multazim lagée zimmi deungon beusalahan harbi. Harbi gampông droe iduek, geukheun harbi karena wajéb ateueh geutanyoe seucara fardu kifayah tieb thon tajak prang. Nyoe lé desya teuma tu meuhom geutanyoe. Tapi meunyoe na neugara laén nyang jak prang, geutanyoe ka glah. Tieb thon payah jak prang kafir harbi. Karena kafir lhée macam. Kon leubeh, tabileueng lé teubiet keudroe nyan. Nyang peurtama harbi, nyan iduek gampông droe jih. Keudua zimmi, iduek lam nanggroe geutanyoe. Nyang keulhée mustakman. Mustakman, kon. Tabi idin, geubi idin lé peumeurintah nanggroe tanyoe untuk itamong karena jih na iéleumé lagée Mobil Oil. Geutanyoe hana, tapi beungéh teuh itamong kafé lam nanggroe geutanyoe, buet jih peubuet geutanyoe hanjeuet teuh. Tamong geutanyoe keunan, yue jaga pintoe rot sagai, geusok pakaian itam, jibi sikin saboh, ka habéh geutanyoe. Sipatu. Óh trok awaknyan tabek kan, payah tabek, buka rot, tabek ilée. Watée treun buka pintoe moto. Tapeugah mangat keu gob kan? Nyang keuhinan geutanyoe karena beu-e meurunoe. Nyoe jinoe kan ka musibah bacut-bacut geutanyoe. Kapolres ka na ureueng inong. Bupati ka na ureueng inong. Pat salah? Geutanyoe agam hana tatem jak sikula. Tanyoe agam watée tajak sikula, tawak-wak keudroe teuh. Bak keudè kupi laloe. Di ureueng inong hai jak-jak. Meurunoe sehingga ka lheueh iéleumé keu awaknyan. Nyan meunyoe meunurot lôn lagée nyan. Hana calon, hana ureuëng agam beurani calon droe, geupike han sanggob, ka kheueh maju ureuëng inong. Nyang gura gampông lôn di Krueng Geukueh. Nyang peurtama ureuëng inong Geuchik. Gohlom na palaén. Geuchik tapi keudè Krueng Geukueh. Ya, saudara lôn pih lôn ka lagèe nyan kiban peugah man, laén-laén urusan. Nyoe lôn kalon lam media sosial kana Kapolres. Ya, kana bupati. Ya. Uroe nyan ditanyong peue wali kota, Ibu Eliza? Wali kota, ka lagèe nyan. Lalu tanyoe han sép ileumèe. Adakala hana keberanian, adakala unsur beu tanyoe, meurusan ngon gob beu kan, boleh beu tanyoe kan. Tapi Allah geubri cit bak ureuëng na keinginan hingga bersaing, beujeuet keu pemimpin. Peue kareuna na péng inan, peue kareuna keupeuntengan rakyat, dudoe taeu, watèe lheueh ék taeu. Nyoe hana jipike keupeuntengan rakyat, berarti le péng inan mudah icok, péng lam jaroe. Ala mislihi. Ho dakwa ureuëng siat nyoe, mukallafin, balighin, mukallafin, multazim, atas misalnya. Artinya, mukallaf, multazim. Ureuëng nyang keunong dakwa pih beusama deungon ureuëng dakwa teuntang mukallaf dan multazim. Wa minhu fi syakkaini mahjurun bi safhin au falsin. Dan siteungoh daripada ureuëng nyang sép syarat, baik sebagai mudda'i dan mudda'a alaih, nyang syakkaini ka lôn boh makna aju. Hai, meunyoe takheun dua pihak kan payah taboh makna lom. Nyoe hana dua pihak, mudda'i dan mudda'a alaih. Peue makna wa minhu? Itamong dalam sép syarat. Mahjur, ureuëng nyang ka geuhajar. Makna geuhajar, geubatasi tasarruf pada harta. Walau ureuëng nyan bebas, ureuëng nyan hana kurong. Cuma harta hanjeuet geumat bak jaroe droe. Penyebab safih, boros, termasuk piep rukok. Na inoe mantong, uroe nyoe harab neuboh keudeh. Safih droe lam kitab. Jép kupi sang, mudah-mudahan hana roh ilée. Jép kupi na jép keu ubat, peurangsang. Peurangsang geutanyoe luwah pikiran, meunyoe rukok ijma dokto dan ulama peunyakit. Ha, itu satu nyang ka ijma nyan tahindari bacut-bacut. Ha, ka han ék sigoe rôn bacut-bacut meuhan keunong hajar dia. Atau palis, palis ureuëng meuutang. Kadar utang leubeh le deungon harta. Nyan ureuëng nyan meunurot agama geutanyoe hanjeuet mat harta bak jaroe droe lé, geumat lé wali. Geujok ubé peureulée mantong. Oh, dia jép kupi padum sép. Ha, ka trok gantoe silop padum sép. Ha, geubri keubutuhan. Karena meunyoe hana lagée nyan meularat ureuëng peu-utang. Karena utang ka leubeh daripada kadar harta, ureuëng peu-utang hana pat geucok bayeue. Ya, maka geujaga bék bebas. Teutapi, walau ureuëng nyang ka keunong hajar deungon sabab boros dan utang, dimasok mantong gobnyan asai mukallaf balek dalam mudda'i dan mudda'a alaih. Jeuet dakwa mantong. Peue-peue nyang geujeuet dakwa. Mukallaf multazim. Itamong ureuëng nyan, walaupun di sisi nyang laén keunong hajar. Hana meusangkot masalah hajar deungon dakwa. Dan jikalau idakwa ia seseorang ateueh sidroe ureuëng, sendiriannya sidroe ureuëng dengan pembunuhan. Ha. Ka teuntée sidroe ureuëng, droeneuh poh ayah lôn. Kemudian didakwa ia seseorang atas yang lain akan berkongsi atau infirad. Lheueh idakwa sidroe ureuëng ka na ureuëng laén lom. Ureuëng laén lom boh meungon ngon ureuëng pertama atau sendirian. Nyoe lagée nyoe lép lap. Nyoe lép lap. Asai cit sigoe meunoe sigoe meudeh. Lam tusma'is saniyah, tidak didengarkan dakwa yang kedua. Jadi ata yang pertama mantong. Ala syakhsin infiradahu. Idakwa ateueh sidroe ureuëng sendiri membunuh. Nyan nyang geucok. Dakwa yang kedua, boh musyarikat ngon ureuëng pertama, boh infirad, Hana geudeungoe lé. Nyan makna hana geudeungoe lé kon geudoe punyueng, biasalah surah lom. Hana geutindak lanjuti. Nyang kalon, kalon meutuléh lam tusma. Makna jih tidak dilanjuti. Ureueng dakwah, dakwah keudroe, geudeungoe, geudeungoe laju, tapi tidak ditindaklanjuti. Nyan keuh kitab. Meunyoe hana muphom, berarti payah beuna gapeue. Kadi beuna gapeue. Watèe na surah nyang lam tusma dakwah, doe punyueng. Ka lam pageue surah. Dakwah, dakwah laju, deungoe, deungoe laju, tetapi tidak boleh ditindaklanjuti sesuai dengan prosedur dakwah yang kedua. Dakwah yang pertama ditindaklanjuti. Nyan kalon ka meurumpok lam kitab pih na kalimat nyang kon geumaksud lagèe zahir, maksud makna luwat. Maka lôn garéh Al-Quran, hadis, kitab keuneubah para ulama, hanjeuet tapaham secara logat. Harus beuna makna nyang maksud. Nyoe keubeutulan deuh saat nyoe bak lôn. Lôn surah laju. Watèe hana deuh, bèk tanyong. Ka tidak didengarkan. Idon pih ka deungoe lagèe nyan tidak didengarkan. Berarti doe punyueng lé siat. Padahai kon meunan, geudeungoe-deungoe laju dah hanjeuet tindak lanjuti. Pakon hanjeuet geutindak lanjuti dakwah nyang keudua? Karena dakwah nyang pertama dipeusulet. Iya, dakwah nyang pertama akan dakwah nyang keudua. Bunoe ka geudakwah sidroe ureueng teuteuntu, sidroe geuseumupok. Meunyoe geudakwah ureueng laén, nyoe dakwah phon keu sidroe ureueng dipeusulet dakwah nyang keudua keu ureueng laén, boh cara berkongsi atau secara sendirian. Dan tidak mungkin daripada kembali kepada yang pertama, karena yang kedua dipeusulet, ia yang kedua akannya yang pertama. Oh ka teujadi dua boh dakwah lagèe nyan, nyang keudua dipeusulet nyang pertama, maka han geudeungoe. Han geudeungoe nyang keudua, makna han geudeungoe bunoe tidak ditindaklanjuti. Tariwang keupada nyang pertama pih hana mungkin meunyoe tacok nyang keudua. Karena nyang keudua dipeusulet nyang pertama, saling membohongi pula keunoe. Dakwah nyang pertama dibohongi dakwah keudua. Dakwah keudua dibohongi dakwah nyang pertama. Barô jeuet tacok nyang pertama, nyang keudua seolah-olah tidak terjadi. Meuhan, nyang keudua pih dipeusulet nyang pertama. Lagèe boh pèe teuk dua. Nyang pertama peusulet nyang keudua, nyang keudua peusulet nyang pertama. Meusaboh han jeuet tatum. Jalan atau solusi nyang jeuet tatum nyang pertama, nyang keudua tidak ditindaklanjuti. Hana tatum nyang keudua, hana tapeusulet lé nyang pertama, barô jeuet tariwang keupada nyang pertama. Pakon han tacok nyang keudua, tatinggai nyang pertama, karena nyang pertama nyoe dipeusulet nyang keudua. Maka han jeuet tacok nyang keudua, sama dengan makna han jeuet tacok, han jeuet tindaklanjuti nyang dalam kitab Matan Minhaj geutuléh dengan lam Tusma'is Saniyah. Nyan surah mudda'a alaih dua droe. Jinoe atau didakwa ianya mudda'i akan sengaja dan disifat ianya mudda'i akan sengaja dengan kon sengaja. Niscaya tidak batallah asal dakwa pada pendapat azhar. Nyoe salah BO. Bunoe salah brat ureueng meutamah. Nyoe didakwa pembunuhan secara sengaja. Watèe diceritakan kejadian, ka jiplueng laén. Karena meunyoe amdu, meunyoe hana salah teuingat lôn, kasad syakhas. Ureueng beutôi ureueng nyan nyang dituju. Alat yang dipergunakan membunuh pada kebiasaan. Ituduh pembunuhan sengaja, watèe ipeugah cara terjadi, bak geupoh kacok geuh aléh nyoe ureueng nyan geuneuk poh aléh ureueng laén. Nyan ka sabah amat. Kadang-kadang gobnyan geupoh sengaja, tapi geuék ujong bak mamplam geutoh ék. Ék gobnyan Raya-raya ék banggi, rhot ateueh ureuëng, piléh bungong blang, maté. Sifat yang diceritakan khat'un, dipeugah pembunuhan secara amdun. Nyan pakai hukum. Han bateue asal dakwa. Berarti dakwa hana lom dicabut. Ulang sifat mantong. Jadi, hana lé dakwa, peugah mantong sifat. Ureuëng nyang poh ayah lôn geutakat cit ayah lôn dan alat nyang geupeurgunakan parang. Ya, ka cocok antara dakwa sengaja dengan cara terjadi kejadian. Li'annahu qad yadhunnu maila sahibi amdin amdan, fa ya'tamidu wasfa. Pakon han bateue asal dakwa, karena mudda'i kadang-kadang menyangka ia barang nyang kon sengaja akan sengaja. Itu sengaja. Hana geutingat watée geupeugah cara terjadi. Ha, padahai kon sengaja, tapi ka roh geudakwa ata nyan sengaja. Fa ya'tamidu wasfa, watée ka geuzan nyang kon sengaja keu sengaja, geuberpegang kepada wasafnya nyang kon sengaja. Dan pendapat mukabil azhar, bateue ianya asal dakwa. Nyoe ka bateue asal dakwa, payah ulangi dakwa nyang laén. Meunyoe bunoe hana ulangi dakwa, ulangi sifat dakwa nyang ka teusalah, sifat mantong. Sani bateue asal dakwa, karena pada dakwa sengaja mengaku dengan terlepas para wali. Na meucabeueng ho laén pandangan sani. Meunyoe tadakwa sengaja, nyan nyang bayeue droe qatil. Pembunuhan sengaja nyang bayeue droe qatil. Nyang pertama kisas, nyang kedua meunyoe dipeumeu'ah lé ahli waréh maktul diat, tanggung jawab qatil, bukan akilah. Jadi dakwa gobnyan sengaja, otomatis pri akilah dalam kejadian nyan. Oh geupeugah sifeut ka khata atau syabah amad, keunong akilah. Sani laén tinjauan gobnyan. Meunyoe hana tapeubateue asal dakwa di plueng surah phon hana keunong akilah karena sengaja, oh dudoe watée khata dan syabah amad keunong akilah. Meularat gob. Ya, nyan tinjauan sani. Dan subutlah qasamah, nyoe ka berpindah pembicaraan keu dari dakwa. Karena bunoe kan dua boh, dakwa dam wal qasamah. Nyoe ka berpindah kepada sumpah.